Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te.